atum neli Korpi Tipi lo. Jo osomar atum aphan ta neli ta chulang nuver thekthe, neli ta ne osomar pikrai lang ama. Chuli, exam ta tong thekvangvedetlo. Lasi neli nahok le do ta nang ta laso news pen theklong tangte vangtha ladak nang osomar aphan chinghon ra, po pisar hai aphan chinghon ra. Nangning chirui do ta vang, nangning chirui dolo te vang o, nang chokchelo, nang thengthelo la, vetlo vang. Vang o nang hem, nang ret kai teng, kai mang chibuche no. Lasi la, ne-ik atum atum ta korte ingjir atum do an don ra atum an do ta. Laso a video along theklonglo tangte, laso contact number along nang call ik tha. Itum aphan tha nangpachini ik tha. Nelitum kachiri ajak ding olo, hithi ri ta soselo. Chiri an ke chirilo, long thekthedetlo lasi. Ako laso photo along pensi ako la nelitum nangchiningri thulo. An ke. Hong uri don pen. Em chidu ning jhaman si em chidu lo pon si nige mini chiri sipu. Kolam si nige chiri si beku longte kolam si non ta nangtum aphan pachini thap ta non ne osomar ta bang thom do. Osomar bikrai lang, si osomar ta jis pini mikri meklang, chu thekthe, jun thekthe, non exam ta latum ta tongdun thekthedetlo. Si nangtum aphan pachinilo. February achiklo, tarik 4 ajo, neli bang ave ahut, neli chor bang, bang along kadunjui. Si le mayok ne theklong sitame laso photo along nangtum lang ra pen contact number lang ra si neliphan nang pen pachini ik tha. Si nangtum la news along lang ra neliphan laso number tong. Nangtum nahok pen tame theklong sitame neliphan pachini ik tha. Ante nangli hem asor bang along chokadunjui pu nangli kosonsi kachechinilo? Neli chini ke neli ta neli bang ave. Oh, neli ta puloni kam choklemdun. Kam choklemdun along ke, ke ta pute chinide mati. Kam choklemdun along masi, olo, hadak kam choklemdun. Neli kam choklem along ke adap, hala, neli bong bang. Neliphan phone nangkurilo. Phone nangkuri along ke, pini nanghem ke lason son alam dokok. Lasi nang vangvek tha. Si neliphan phone kuri si neli dak hem nangkele ke aning samsi nangkele. Ke neli hem chili ahut ta neli hem asor abang ave. Komat ahin kahunthe ason do ma? Kahunthe ke la Rongpi aphan cholo. Komat abangphu? Ajo laso Rongpi aphan pini nep, kenepdun he. Son son pa laso ghotona pini dokok masi nepdun cheklo. Amonit aphan ta theng thenglo. Si gari bang latum rong asor khang cheklo. Komat arong pini? Dak lapu isi ke Sala Bosti. Amen. Sanjoy Rongpi. Tarik 4 ahut, ne hem asor bang along kadunjuilo, lasi laso photo tame mayok le theklong tame lang ra nanglitum neliphan pachini tha la contact number lo. Kedamtang tarik 24.